TV. Alston Sanayong is signing in. En we gaan vandaag in gesprek met Ryan. Like van Usabi Ryan nou hosselma ook to jazz of na vis in de woyo sa esere visie. Dus if you komt to Nederland en je vindt dat, en tenminste je sabi dat Culturo TV na Nederland en een beetje Surinaams gerelateerd, dan je hebt nog een ego. Dan komt bij je visie naar Ryan. En dat is die support die we altijd geven aan onze sprekers. Isabi to de man hosselman, de man sapsa ego tap astrid, de man man samek sanime ja van dichtbij. Isabi toch? Shisma dede van dichtbij, shisma epina van dichtbij, maar ook shibumbu sani van dichtbij. Weet je toch? Dus vandaar dat we over straat gaan en we proberen enkele sprekers te krijgen op het platform. Fugi a eigenlijk let's say voor alibi. Ryan, welkom in ons interview. Tidede de inheemse bij Abwang protestdemonstratie. Van u bevinden opkomst? Ja, opkomst voor de man bij een mooie opkomst. In de eerste prijs komt die voor mij godoro. Die hier grond op de man eluku Culturo TV. Ja, en dan we gaan varen naar het toer. Dit is maar bij een mooie opkomst, maar want dan is dat voor de man voor de man niet accepteren. En waarom zegt u dat? Maar sang, if de man kwa je voor een probleem, if you like president, kan de afisa president gewoon springen in, maar dat is een voorgama ook toe. Ja. Dat is een voorgama. Ja, ja. En een amana president altijd aan mij springen in. Ja, ja. En zeg je dat een president bim ja ontvangt de man, want ushi baka omelesi, enige principe absa ushi tak na want leerkrachten. Ama ontvangt tenu isabi toch, maar zo een bigi problema nanga de ingis makon dede isabi toch om een trailer bijna 15 tot 20 trailer brong politiepost brong en ama ontvang des ma isabi sana you meaning tapaturi dati. Mijn mening want alle de ondernemers aan last de truck tak de man moest doluku tak a president ne mening nanga de man isabi toch, want de ondernemers op de truck wat is ook toe je vindt tak de man vernietig je of de man tak 65.000 euro aan terugvindt. Is mooi waar. Of ook kan een schade, dat is mijn leid, dat is mijn muskose, de bus met die, de gronjang, dat is mijn praat. Nu aan dat, dat is mijn libi. Dus je is ook zo, je voordeel van 65.000 euro of you, maar voor kan dat is mijn gronjang. Traman af onti aan mijn libi. Dus we geven maar man keer het passie weer de is man, maar kom, apis dat pe mori kan toe. En daarom met dat president nemen nanga you nog desma seita in a gebied. Isabi toch want amana eerste ma fakondre pe ama muskotak nanga wisfa wis na lauma op een groep goda pe gota kanga ama muskong wis amano an godoro na de ma ama museno ama fe ma yesha ma life mama fuja ne ko te verschijn en ama apo een probleem na san dat jong voor het eerst mission president insra na sang vredef takanga desma fe. Ja. En je vindt dat, want eigenlijk unogi atori hè, nu pas kwam ik bij, want ik heb zoveel sprekers gehad. Uno takatori, samsana pikin saron. Isabi toch, sango in you die you jere, you wiki mante, you lees nieuws, tak, hey, de ingi ko in opstand. Isabi toch, gidemang, eigenlijk gidemal reti. Ja, maar gidemal reti, lik van meta kenkba. De mij vernietig de maar passie en alasan sa de mij doen in een gebied dape. We zeggen doen. Na de ingi aba presiëren mi brada uno me krap. Ayer kondre sa wetan af de ingi. Isa fato di Columbus kon ja mako ondek ingi. Mana door wet mang fu wet ma aida de mij tak Columbus na eerste mang fu ACP ak moto sako ondek ja. Mas ma be jakba. En dat bede de ingi sang de sam ingi sang asanego. A probleme go ja nu de. Dus dan hopelijk me ook dat als aan dat coach aan stop, want aan elkaar zo no kan toch. Hier no. Un trabo volke no mango du sa wana ni kera nga sara maka. Zij de mek president me begi gi udu konsensi wek na ni keri pe des mafia tang. Mek des mafia lei skade voor apasi ook toe. Want ni keri asfala pasi toch of je botikel en toch. Sen ala de udu wagi Guani keri ook toe, 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar, lek van de ma eguina binnenland, coach soort takiyu oyeref des mafio ook toe. Want als een kosarik ba adoro een pressie. Ja toch, adoro een pressie. If ano bus kongres, if ano black amaf achterland, dan naar de ingi. En ook weer vast dat ik ba, want uno mago doe de sabotage, sa we leggen neer lip des ma in een achterland, dat zie na nikeri. Ja toch.
Wan grondstref in een potje voor te gaan in Saramakato. De mouse titro we. Dus sa de ingiru dape. Wan piece. Je tak de ma fout. Maar wan piece abu wan Saramaka if je gaan wan manjari su Mario de la stare gaan na ma passi. Kouta kasa elek no. Iyo watra na sino ma gaan wan jari na nikeri rego of Saramaka rego ukusuma de ya no understandi. De mausuti of anders yung pai. Ja toch, alla depressief de maieshi boom bigi bord if no pai 150 nanga. Dat zei de mek duf uno bakajaru no uno makis money 50 de mai transport de udu. Mek de ma bigi pai tu tok. Mi de insanga de ingiere de ma ben van tok moro wan sang. O me arik ba de truck dat erona pasino ma te mi taka 65.000 euro sang. Am mai kreef fe sabil so amano pureng ba. O me wan kup udu. O me wan kup wel, ik wil baby voor Santak ilas 65.000 euro. Om een jaar lang uit transport, hoe doet dat padang? Kom, kotegi resma om een jaar jurei, nanga you truck, broko, trouwang, bij trouwang, nanga om een money you make dat pekba. Zorg desma sa you upving. Scheder nanga alasan, wat je op desana tok if je op truck tok, pay make the money. Na dat zie je pour de money tok. Dat is een soort klaken, je klaken omdat je las one truck of 2-3 truck. Je make money moro like dat die. En dadelijk na ude charane ma unu. Kom no tak next, so tak na mi AI. Na udu e chara nere. Matiko woda kuko saptaka ome pline sa kabusi. Uko saptak na ye camoufleer na nga udu no ko krife sa media gunu ere. Wa mine trots no afu no ere. Me shulek tramang. Ja. En van je a situatie, a statement voor a president ng a regering. Om taki VHP statement, isabi toch ng a president statement sa demangi. Want de ma elekan na druk tap eigenlijk asan-samsa, maar de man luku sana aanleiding. En dat is precies ook wat is gebeurd op 17 februari. Die de man broko ala den sanija, de winkel, de man leg aan nadruk tap, ja, de man plunder, de man broko desma presi, maar de man leg aan nadruk tap, hier no, alibine go, kenki, draai anu para boto. En precies zo hebben we het ook bij die Indianen. Hier no, als dan dat de ma stigma altijd de ma wan leggen neer kona, jullie a vrije burger. Isabi to na wasansa a burger schrijft ko sabi alasma ko koni o melisi e claro ama walisi no moe claro ama era nga wa system ma tu ide lisi abif go broko e de moro fara wat alasma de allergie ya to luku a plunder fu 14 Februari president je heba sangi abo de masa plunder na you ayer problem de na you ubem sroto if a rechtsstaat jabe eurokobung, you bem go the back in, you must furnace. Ama seri kepsa, you no kotak nanga desmaf, you na desmas tempot you da petok. Ja toch, is het niet waar? Tegi me van no true, kan me net taka truere. Mi no sabi ma, kan e amoro bu in you ay, ma mi feni in mi, na you, de ma bem sroto e place de potis mapchi, wan di desma konape, ipot school to suit om en skot nanga trant gasto, waarvan desma no konf collegeer of sang. Ma if, mi kwa you da, big boss take me off trancast take me Scott tap me. I make me aggressief ba. Wa mi no be konf dat mi konf kom utaki wan busan. Dat you begin to Scott e begin to trancast. Come up man. Na you first begin talk. Ja to na you like president na you ga opdracht talk. Na you tak de mamus do dat talk. Ibe first you be by die you by den sang mota wala an Nederland kom. You tak na special food dati. Maar desman no be vrede tak we ko bronsani of we ko dusan desman no ko nga bedoelen dat. Maar na you by desan kontak en die ma gebruik de Inoshifago. Oké, pikisaron schrijf toe. De DC zou we pot tap de posten. De man na niks nutter. Alla de DC zou we pot tap de posten na niks nutter. Want luku, as een probleem sa de na pikisaron voor a weg. As een probleem dat we a mampana gebied. Sana probleem na mapana gebied. Mapana kabit na as een probleem udu age brok apasi uno mago dorpu. Da if unu sre moest trekken om raak fudu zo een gebeurtenis. Na om en fude mau kies potas straf waarvan na unu rek we kom op gi. Ja toch want unu no op terug. Unu eta in een achterland na. Unu op bepaalde consensie maar oké. Idee say. Na unu na nga de mai set alasan want. A udu say roko via SBB if next fino boom SBB tek alasan datu sabito en SBB fa de onderolanti. Dus if je saptak de man de bezig na activiteit dape. Je pot wan grider je pot bepaalde machines e onderowa passi. Ja to wan de mai paya amoni fastat to. De mai paya moni de man say roko a udu agi e forseker to ku opala de prijsam. De mai pay to ma unu lek desma fa achterland unu nekis no amoni next.
Ja toch was unu we gunu low money. Wapchi low money no as corona de in achterland pe mikabit de. Tei mi sort bumbu skoro da pe kisara no mi lo da pe. Wana ten da pe. Wa universiteit da pe next. Ja toch speeltuin no as speelkali connect une creëer in achterland dat de unom kongure. Wat en dat tip sak bayare. We rif nya bredanga botro. No no wanya ma sem bredanga anga steak sa you enya press. Mino kori na anda de ingidu. Ja, wanya mas sempre de saya nga stay. Asan kono moderno. Ja to pe wala wala kay de madabaka. De mano da baka. De mana kon de mai kon. De speli katak de madong. De mano dong. De ma eluku sa muskong. Na sa museti. Sa mus dumi ma mek de ma mek moite gide ma mi ma. Asana no gide ma wala yes na de ma mek moite mi ma. You know kori upo de ma da pe mek de ma do asangu. Kontenel uno kay klakoso. War against like de ma kof war. Masa ano war. Asa na cha de mam chare wakagu mi man da bel ko de fi presiri de may nyang we nyang da sa negwangal langa Langa, ja man. Zo hebt u ook star gehoord hier zo. En van je vindt een model die luku, ja toch, usi a protestdemonstratie tak amam sa vrijdag. Noa enkri jugu Ryan, isabito. Noa enkri spa ede en de man beset wan deal tak ere. U kan go i Palmentuin, want lek fa isabi, lek fa you sa Palmentuin. Palmentuin nu sabi tak na vrije plek pe alas ma mag go vrij na nga you vrije wil. Juist, maar gide ingi. Da pena de ingi presi wana da pa ingi door kube de instrana di Columbus konto. Dus te fitap da pe tu president. Oh come up man. You naf India, mota ken grofu you naf India, you na contract arbeider des ma fi konja. Dus no ko ender no amanja in a system mi brada. De ma ab de groleti gide ma de groleti mi brada. Ja toch. De Indianen zijn als contractarbeiders naar hier gekomen. Die Indianen waren hier. Hun zijn de eerste bewoners van ons land. Ja toch? Na de ma eerste recht toch. Wist je na president, je nou recht moro de man. Je hebt zeggenschap na een krachtig zet bepalen zijn. Maar over het algemeen. Je hebt respectie de man. Misref heb respectie de man. Sa kolek wan bakap chief de strafu. Ja toch? Want na de magron u alamalai mek gelegenheid ving. Dus no go doen de ma press. Kota kanga de ma mek de man yere wa bu san view. Maar je ziet like dat nou amabe zoeken een soort escalatie of confrontatie tak ino mag go in Palmentuin na a protestdemonstratie disi. Asan say rekepsa. De man ja in de sanja so de ma zoek escalatie kon voor de man vind ete 3 punt tap a bevolking. Maar ano alamang je vindt na zijn fascisa you denk je president. Maar die Indianen hebben zich keurig gedragen, als ik dat moet zeggen hoor. Want kono stigmatiseren is abito. Maar even kan die afa bij de wantra bevolkingsgroep dat de man bij jugu met kibari asan bij escaleer. Is abito, maar die Indianen hebben het keurig aangepakt of goed aangepakt. Is abito. Fayushi, want ik heb alleen maar inheemse gezien en Minoshi Trasmasa ondersteunen zaak. Fayushi api story dat hij. Amat say rekepsa. Apis sa you betak de mate ken cool wo kona apis da pe fosi da we gona track gedeelte. Apis pe si de mate ken cool. Akade tak na wan siri big kui. Sana wasri big kui. Ja. Yushi unulek Fayushi unu kana mashi de malek next want amashi de man balek next mek amano deuren fukota kanga de man. Isabi toch? Amano deuren fukota kanga de man. Dus amano shide amano accepteer de man amano waardeer. Voorina man beta keng bij na parlamento. Pe ingi vrouw as anda inheemse vrouw kom op tak abego tegen president pe mere voorzitter het ak asma mus. Igrabuto? Ja. Dus dan atori dat ik wanga langa lek pe amabete igi desma ina oso da pe abigi oso na dat ego doro. En mi brada motegi u kan de ofen tiri op snel want de maar dat ne tek tak maar de bigisma of me leer me if you no sabi maar you bigisma leer you ook toe voor alla de trabevolking. De bigisma of me leer me altijd de inakwa ingi tide afetine ek ba wisa baka 25 jaar 100 jaar yang ada ma aptrobi dus ingine vergiti daarom me begi you press fos asan kwa probleem dus ta probleem bo kontok abem de tak
you no be ab beveilig man. Akonder no be pot de standaard gi mek de ma be kona de ma be dusa de ma be wan nanga you. Isabi tok dan ibo pakasan trafasi aan. Maar omdat you op want to mang sa ebo veilig you, wist de man no wani de ma abif nap nanga wa bigi gong, de ma eshi opelok tak. Hey, de ma jana amajana leti ma tok de ma abif do dem roko. Daarom mek je do asan sa je do ja. Maar if de ma laten toe, you president. En dan mek rap, maar sap sa je do. In Duitsland, Luca gebeurtenis voor Duitsland. Is dat sabepsa in Duitsland toch? Tijdens zo'n bigge de man een speech. No doen je de man tumsi. Met begi you tak nanga de man even no matakanga de man senwa man figo. Maar no sroto presigi no asma. Ano de inheemse uang. Die no asma inom sroto presi want sang. You go 5 jaar in no alip 2 jaar if you baka de 3 jaar dat sayo do. Tell me sayo do. Tell me sayo do. Baka de 5 jaar want if you lasa voor kissing. No je pora sangi VAP, altijd met tegen you. Je pora sangi groot VAP, want ano ala understand de lek you. You wanna you maniri, amanda dange maniri, atramada dange maniri. Maar you want ek de matak you wai kapor presigi ala tramang. Naf doen so chan. You naf por no je broko VAP te na rutu. Sa you de bezig edu. Is op zijn last man tegen de trouwbevolking toch? Nooit no pot wan understand like president. En tide na de jutro like a eerste wang, luku sa je doen nga de trouw understand bevolking view. Sa je creëer gide man baka jaren go dat zie want if de smata ora san sa je doja, de gebeurtenis sa je doja. Nooit more of VAP zo resref. So at bosko po ibe abgi a inheemse bevolking nga ja de man sa enkele suku ja we kwayu direct kom rond af nga rayan da we kwayu direct. So at bosko po ibe abgi de inheemse brada drape mi brada. Ja, tot nu toe me condoleer de man voor de brada af de man salasi. De man hoorde schreef ko urugo doro lek van de majoring. Ja, maar uda de man baka uno no de ina feti une feti sabitok maftaki wetaki uka yep de mataki ma uno ma yep de ma feti wan sang uno na makti maftaki uka taki en de man here uno taki da lastang des ma dat srefi dus dat me wan tegen unom arki unom luku unom shi sa epsa ma ugodoro na nga betere plan fu uno sa ude bezig nange me winsu uno krakti nanga gusontu ala uno mala ja 100% en zo hebben we het gehad hier met Ryan. Ryan Ahosselaar Jaso sa is er een visie na vis de woyo. Dus ben je in Suriname, je kon gewoon abrase fusi HM rechtdoor. Dat je kon tik je visie Jaso. Relax. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na kulturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturo nyusu, paste va stratis refpuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Culturo nyusu, paste va stratis refpuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go dek die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan som